Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall 24 saade Kuldne Game, kus iga punkt loeb. Taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit 24. Tere taas, head võrkpallisõbrad! Uus nädal, uus kolmapäev, uued jutud. Taskuhäälingu saade Kuldne Game on Manta majast alustamas. Karri Naldo kõrval on täna saatejuhi rollis loomulikult ka Rivo Vesik, kes tervitab meid taas telefoni vahendusel. Rivo, oled lindistuse tarbeks kell 8.30 hommikul end kenast üles ajanud, kuidas elu Musta mere kaldal kulgeb, samal ajal kui vaid veidi eemal sinust on Türgi ja Süüri oma vahel jälle sõtta läinud. Ja tere hommikut, jah. Meil siin seda sõda tunda õnneks ei ole ja mis meil ikka, rutiin, teeme tööd ja teeme trenni, et ega siin laagrites suurt midagi ei muutu. Kas kõik Venema paremad rannavõrkpallid on nüüd taas sinuga koos seal Anapas? Ei ole veel, et siin esipaar ja siis teine paar teevad veel individuaalselt mingid asju kuskil, et mul on siin kolmas, neljas ja viies võistkond ja noored, et... Kui ennem oligi saatekülalised siin, kellega ma enne saadet natuke juttu rääkisin, küsisid, et kuidas seal Venemal on, et kas saalist võetakse palju mängijaid randa või vastupidi, siis just ütlesin, meil just tuli üks noor poiss, kes saalist tuli ära randa. 21-aastane 2011 pikk ja seda siin tuleb kasvatada. No aga tegelik põhjus, miks ikkagi seal Venemal oled? Sa oled ikkagi suve pikendamas, ma saan aru, et seal Napas on natuke teised ilmad kui meil siin oktoobrikuus. Meil siin püsib jah, suuke mõnus varanaiste suvi ja ikka jah, jume peal, et ma nii rikas ei ole, et ma Türki saaks minna. Ma tulen vallin suuksed odavamad kohad, kus on, saab odavama söögi elamisega läbi. Ja. On veel odavamaid kohti kui Türgi tõesti, jah? On küll. Usu mind, Karl. Hästi, siis tuleb ikkagi ka lõpuks oma jalad sinna poole. Tee viisa ära ja tule külla. Hästi. Ma näitan sulle siin kahte vaatamisväärsest, üks on kass ja teine on üks maja. Teeme saate ära ja me siis hakkan viisat tegema. Aga täna on ka stuudios kohad sisse võtnud mehed, ent teemaks seekord hoopis naised. Mul on rõõm meie saates tervitada Eesti läbi aegade üks staažikamat naiste treenerit. Tänavu Audentese spordigümnaasiumi noortekoondse nimelist võistkonda juhendavat Peeter Vahtrat. Tere Peeter! Tere! Ja Eesti meistekoondise endist liberot, tänast Tallinna Ülikooli võistkonna peatreenerit Sten Eesnat. Tere hommikust! Tere hommikud! No alustame kõige huvitavama küsimusega, mis siin teid kõrvati saates võõrustades saab ilmselt küsida tänasel päeval. Sten, kuivõrd kergelt või raskelt sa oled oma mitmed paremad mängijad uueks hooajaks siis Peetri käe alla noorte koondise võistkonda loovutanud? Kahe hooaja vahel sai see otsus tehtud ja eeskätt seda sellepärast, et need tüdrukud, kes on praegu vanusega 2002-2003, saaksid hea ettevalmistuse järgmise aasta Euroopa meistrivõistluste finaaliks ja noortekoondis Balti liigat mängides kindlasti seda saab ja ma arvan, et eeskätt see otsus oli tingitud soovist ja tahtest anda panus neida Eesti võrkpalli arengusse ja sellesse, et sealt need koondisesse järelkasvu naiste koondisele tuleks. Kas need nimed, kellest me siin tänasel hetkel praegu räägime, on Eeva-Liisa Kuivonen, Karoliina Kiberman, Aave Kuusk ja Marili Lass, neli mängijat? Kui me räägime Selver Tallinn spordikooli nimekirjas olevates tüdrukutes, siis jah, need neli tüdrukut. Peeter, ole hea, ütle, kuivõrd hea meel sul on, et õnnestus ikkagi need kõik paremad noortekoondise mängijad siin ka klubihooajaks kokku saada. No loomulikult on hea meel, sellepärast, et eks läbi aastate ju sellel põhimõttel oleme üritanud noortekoondist ikkagi koostada, et mingi kindel projekt oleks. Antud juhul on kevadene Euroopa meistrivõistluste valikturniir, milleks me valmistume siis ja ma arvan, et meie tingimustes see parim valmistumine on ikkagi naiste Balti liiga, sellepärast, et kui nüüd realistid olla, mida näitab Euroopa võrkpallitase, et näiteks kui valik grupis meil on Euroopa tippmaadest keegi tuleb meie vastaseks, siis paraku nende 2002-2003 tippmaade võrkpallitase on paar korda kõrgem kui naiste Balti liigas veel, et kuskil seda karastust peab saama. See on siis aastat 2002-2003 on see noortekoondis, eks ole? Ja seal siis, jah, Peeter?
No võivad ka nooremad olla, kui mahuvad. Aha. Aga ühesõnaga, kas nüüd see valikgrupp on meile tänaseks päevaks teada või selles loositakse? Selles loositakse, ma arvan, et see juhtub oktoobri lõpus, novembri alguses. Et praegu vist otsitakse korraldajad mäid ja siis on paigutusega loosimine. Et... Ja kuidas noortel on palju sinna lõpp finaalturnirile pääsub? Minu mõelest see kevad on kahes etapis, et alguses on vaja pääseda alagruppist teise ringi ja siis alles finaalturniirile, et kui ma eksi on niimoodi. Et väga tihti need formaadid muutuvad ka, et aga... A võistkondi lõppturniiril? 12. Aa, nii et see on ikkagi selline väga valitud seltskond. Ja Eestil on šansid sinna pääseda? Väga, väga keeruline. Aga ütleme... Aga mille... ikka proovime, loomulikult. Ma saan, et Rivo juba kaugelt Venemalt tahts midagi küsida. Ei tahtnud. hingas sügavalt lihtsalt vaheliseks. Mul tuli see, tuli elektriarve, tuli. E-maili peale vahepeal, siis ma korraks ohkasin. See on karm. Kui sul veel teised arved ka tulevad, mis minu teada on natuke suuremalt kui energiaarved, siis loodetavasti saad enam ei käi. Aga tuleme selle võistkonna juurde tagasi, Audentes, ma ei tea, kuidas Peeter ja Sten ise selle võistkonna kohta ütleb, ega te vist sellest rääkida saate seda täispikka nime välja ütle Audentes spordigümnaasium noortekoondis, sest muidu juba kaab see idee ära, millest rääkida tahtsid selle aja jooksul. No mina kasutan nimetust, kui on vaja kiiresti infot anda noortekoondis. Kõige lihtsam. Ja praegu sest ka päris õige nimetuseks ole. Ja noortekoondis ja paperile märgime NK ja... Kui veel lühemalt võtta. Mis Audentese realistlikud eesmärgid tänavu võiksid olla siis nii Eesti liigas kui Balti liigas? Ma saan, et Eesti liigas ikkagi sellise võistkonnaga pärast Saarema loovumist see pronksmedal peab olema sihiks vist. No sihiks loomulikult ei ole mingit põhjust madalamat sihti seada, et kuidas see reaalselt õnnestub, et seda aeg näitab ja Balti liigas loomulikult siin nädalõpus juba ühe võidu saime, siis järgnes noh, paari lolli veadetu tõesti napp kaotus, aga oli võit ka ligidal. Arvestame, et Marili Lass veel ei mängi, taastub põlveoperatsioonist, aga juba treeningutel näitab ennast väga heast küljest, et siin reservi veel kokku mängu ja mängijate loomuliku arengu suhtes on küll ja veel, et loomulikult Eesti meistrivõistlustel ja et üritame kolmandat kohta vähemalt. Kui me vaatamegi nüüd seda esimest nädalavahetus, kus te siis Leedu ja Läti klubidega kodus mängisite, millise, ütleme mulle, see naiskond nüüd Sten sulle ka nii-öelda just kui asja sees olles, samas ikkagi mitte päris ise seda võistkonda juhendades jätab, et kas see esimene nädalavahetus oligi nii ilus, nagu need numbrid näitavad, et esimene mängu 3-0 võit ja teine tõesti selline suhteliselt napp kaotus ja ütleme see noortekoondise võistkond võiks täiesti heidelda siin Balti liigas ka kõige kõrgemate kohtade nimel. Ma isiklikult arvan, et kui ma räägin nendest enda kasvanditikest, siis ma arvan, et ma olen treener, kes ütleb, et kaotusega ei saa leppida. Ma, nii nagu Peeter siin paar minutit tagasi ütles, et tegelikult natuke parema ja kindlama soorituse korral oleks võinud ka teine mängu võit koju tulla. Et, ma usun, et need tüdrukud kevadel on väga ebamugav vastane paljudele võistkondadele, et oluline, et nad isuga ja suure tahtega trenni tuleks ja et suunurgad oleks üleval pool ja eeskätt noh, Balti liiga mängud ja selle jaoks ongi, et endast stabiilsemate ja tugevamate võistkondadega sa saaksid proovida, et neid punkte tuleb ise võtta, mitte et vastane vea kannab, et mina usun, et nendes tüdrukutes on sisu, et hea sisekliimaga võistkond ja neil füüsilised parameetrid on ka sellised, mis võimaldavad, ma arvan, kõrgemas mängus ka kaasa lüüa. No me rääksime, et tegu on siis 16-17 aastaste neiudega, aga ole hea ütle, kui kaua sina, Sten, nüüd neid oma tüdrukuid enne seda jõudsid treenida mitu aastat? Mina olen koos Laosega nendega, mina isiklikult olen kolmas hooaeg läheb antud tüdrukutega, aga Laosega on nad seotud olnud, kes on siis meie teine treener kas 5 või 6 aastat, et kui ma eksin, jah, et kui ma eksin, siis asjaosalised võivad pärast parandada, aga
aga jah, et antud tüdrukutega need neli nime, kes siin ennem läbi käisid, mina olen 3-4 hooaega kokku puutunud. Ja palju ütleme teie eelmisel hooajal treeni tegite iganädalaselt, mis keskmine treeningud hulk oli? 5 korda nädalas. Peeter, kuidas tänasel päeval, kui palju see noortekoondise võistkond koos treenib ja millised need treeningud on? No eelnimetatud mängijatest Marili Lass ja Eva-Liisa Kuivanen õpivad nüüd teist aastat Audenteses. Nemad nüüd harjutavad Audentese treeningrütmis plus siis veel klubitreeningud sinna juurde, kui koormus elementaarne see igapäeva koormus võimaldab seda, sest ka me ei saa unustada, et osa mängijad mängib veel B, kõik mängivad A-klassi meistri ja karikavõistlusi Eesti ja veel 2003 sündid mängijad veel lisaks B-klassi, et ja kui need Balti liiga veel otsa panna, siis võistluskoormus on väga-väga suur, mida peame ka väga olega jälgima. Et pigem ei ole siin küsimus mitte selles, et nad vähe treeniksid, vaid selles, et pigem, mitte liiga palju kulutada. Ja, sest Audentesest reeglina meil on võimalus ikkagi neljal päeval nädalas kaks korda päevas harjutada, küsimus see, et kas me alati lihtsalt füüsiliselt, kui need mängud otsa panna, suudame seda kõike teha, et seda tuleb vaadata täpselt nädal korraga, mängija korraga. Millised need noortel neiudel seal Audenteses need treeningud on, milline see ütleme palitreeningute ja jõutreeningute vahekord näiteks on? No kui ma võtame tavalise nädala, et kui näiteks nädal lõpp oleks vaba, siis on meil tavanädalas on nii, et esmaspäeval on hommiku lükketreening, õhtu palitreening, teisipäeval hommiku palitreening, õhtu lükketreening, kolmapäeval üks pikk palitreening, neljapäeval jälle üks lükketreening, palitreening, reedel palitreening, et ta läheb selles rütmis, aga paraku, kui ma kalendrit vaatan, siis sellist ilusat nädalat enne kevadet ei tule, et see on paperil, et siin tuleb hakata vaatama, et millal on kolm mängu nädalas ja millal on noortevõistused ja millal on vaja taastuda ja ujutada neid basseinis ja siis füsiood ja massaasid ja siis ka ortopeedide abi meil tihti on vaja ühesõna. Aga võtame need neli huvitavat nime siis eraldi ette. Eva-Liisa Kuivanen, nii palju nagu mina olen aru saanud, on see ikkagi meie noortekoondise liider olnud siin juba mõnda aega ja mänginud tõesti need kõiki klassiga korraga teinekord, U16, U18, U20 veel naiste asjad kokku. Me teame Kertu Laagi puhul siin hilutsest ajast suhtsalt sarnast näidet, tema pidas ilusti vastu. Kuidas nüüd Kuivanenil see seis on? Kas tema on ka see nii vastu pidanud või on tal ka mingid vigastusi siin juba esinenud? No eelmine talv oli natuke andis tunda põlve teema, aga tundub, et me sellega saame praegu hakkama, mängija ise on ka muutunud väga professionaalsemaks, targemaks rääkima asjadest, võibolla eelmine aasta liiga vähe rääkis, rohkem hüppas, et nüüd juba on tegemist sellise peaaegu täiskasvand mõtteviisiga inimesega ja tundub, et see on kontrolli all. Aga siin kevad talvel juhtus lihtsalt töö käigus väga õnnetu õla liigese vigastus, kus ta läks palli järgi ja õll läks korraks liigesest välja. Ja Magnus Kirdi teema. Ainult see pääses kerge ehmatusega, et sellise paari kolme kuuse kevadise eemal olekuga, et see nüüd on korras, et tundub, et saame praegu hakkama. No, mina võibolla lisaksin sellise kommentaari siia juurde, et igas halvas asjas on midagi head, et ma väga hästi mäletan seda vigastuse momenti, kui me Rakveres mängul selle saime ja tal õlg liigesest välja käis ja ma arvan, et see muutis Eevat kindlasti tugevamaks, et see sõna, mis siin Peetergi ütles, et professionaalsus, siis ma heas mõttes ma ei soovi, et Eeva pilvedesse tõuseb, aga mul on siiralt nagu hea meel ja uhke tunne tema üle, et see, mis moodi, mina julgen öelda, et ma saan teda tuua nagu eeskujuks selles mõttes, et tüdruk oli järgmisel nädalal trennis ja see ei segand tal tegemast neid asju, mida ta sai, et on mängijaid, kes vigastuse tõttu on nädalaid eemal ja ei tee mitte midagi ja ütlevad, et arst ütles, et peab puhkama ja muu, et see, mis moodi see tüdruk tagasi tuli ja endaga vaeva nägi, see ma ütlen, et meil olid pikad vestlused sellel teemal ja sõnum oli see, et investeeri see aeg endasse et, ja seda ta tegi, et selles osas on mul hea meel ja
see aspekt, et ta on täiskasvanumaks kindlasti muutunud, et kui mõned aastat tagasi oli heas mõttes ainult, kui sa said talt jah ja ei vastuse, siis nüüd on ikkagi juba, sa saad temaga rääkida asjadest ja tal on oma arvamus ja et selles mõttes on, see on ikkagi samm edasi, et loomulikult temas on eeldusi, aga tööd tuleb kõvasti näha ja ta on alles oma mängijade alguses. 185 sentimeetrit pikkust näitab siin ametlik statistika. See näitab, et nii-öelda ainest võrkpalluriks saamiseks on küll, aga arvestas veel ka seda, et ta ju ilmselt natukene kasvab loetavasti. No eks seda näitab elu, et kas kasvab või mitte, et aga... Sinust on Sten juba mööda saanud? No praegu jääb veel alla. Veel jääb lapilt alla. Et ma saan ülevalt alla vaatata. Aga mis tema, ütleme, tugevused mängijana on? Ma saan, et ta tegutseb nüüd nurgaründajana vist. No ma ütleks niimoodi, et ta on selles mõttes universaalne mängija, et loomulikult tal on, loodus on talle palju annud ja teda saab servi vastuvõtul kasutada. Ta on õnnestunud praegu sel sügisel päris hästi. Loomulikult noh, kaugel ideaalist veel õnneks, siis on vaja, selle tõttu, et on vaja tööd teha vastuvõtuga, et suudab vastuvõtva nurga ründena mängida. Samas ma arvan, et mitte midagi juhtuks, kui mingi mängu keskel mõne geimi lõpus, järgmise geimi alguses tõstada diagonaal ründaja koha peale täiesti mängib välja, nii et selles mõttes universaalne nurga mängija ja eks tulevik näitab. Aga olen ikkagi seda meelt, et isegi pikkus siin 185-188 maailma mõistes ei ole ta nüüd väga pikk, et ilma servi vastuvõtuta noh, on raske, et üritaks ikka kõigile meie noormängijatele, nurgaründajatele vähemalt, et see servi vastuvõt ikkagi õpetada nii palju kui võimalik, et see nendega kaasas käiks tuleviku mõttes. Ave Kuusk ja Maril Lass siis ülejäänud kaks sellist ründavad mängijat, kes siit Steni käelt tulid. Ole hea, Sten, mõne sõnaga räägi ka nendest, milliste tüdrukutega on tegu ja millised, ütleme, mängijatena tegu on. Ma alustan võib-olla Ave Kuusk, kes siis on vasakukäeline mängija, et ta on võib-olla vastand Eevale, et kui ma Eevat töökuse osas kiitsin, siis ma võib-olla Avet kiidaksin selles osas, et tal võib-olla tehnika vaates minu arvamusest mööda ja selliste nii-öelda selles osas on tal võib-olla isegi Eeva ees eelised, aga miinuse poole pealt ma tooksin välja selle, et ta teeb täpselt nii palju kui vajalik, aga nii vähe kui võimalik, et siis tuleb palju nõuda. Treenerina see on mulle väljakutse, aga eks näeb, mis mul õnnestud tast välja vormida. Ma küsin vahele, kuna meil on Rivo ikkagi kaugelt Venemaalt kalli telefoni ühendusega liinil. Ütle, palju tipspordis sellist asja kohtab, et see mängija teebki täpselt nii palju nagu vaja on, aga väga nagu sellist lisatööd ei taha teha. Et kas sellist asja näeb profivõrkpallis ka? Jah, päris palju, jah. Et üldiselt ta kipub nii olema, et kui mängija on andekas, siis ta on selline laisemapoolne ja eks see mõnes mõttes ole nagu loogiline ka, et kui inimene näeb, et ta saab mingisuguse tasemega hakkama, siis on ennast juba raske sundida, et selleks on vaja hästi sellist tugevat distsipliini, ise enda distsipliini. Et sa suudad ennast sundida, siis, kui sa, isegi siis, kui sa tead, et sa oled vastasest parem, või isegi siis, kui sa tead, et sa oled nagu mingisugusel tasemel. Et see on üsna raske, et me teeme päris palju oma mängijatega ka tööd selle nimel, et nad ikkagi oskaks, või noh, räägime hästi palju sellest, et nad oskaks ja üritaks ennast sundida, isegi kui nad suudavad võita 70% mängides ja 50% mängides, et nad ennast kogu aeg arendaksid edasi. Et seda on ja ilmselt seda jääb ka olema, et kunagi öeldi, et kui on andekas, siis on laisk ja kui on ebaandekas, siis on hirmsalt töökas, et sellist kahte nagu kokku sobivat asja on väga vähe. Ma loodan, et Sten päris laiskusega siin tegu ei ole, et siin lihtsalt võiks tööd veel rohkem teha. Noor neiu. Ma mõtlen, kuidas nüüd ilusasti öelda, et... Ma arvan, et jah, et tegemist ei ole laiskusega, pigem on selline mugavusega, et mida Rivo ütleski, et kui tunned, et oled võib-olla vastasest omavanustes täpselt
peajagu üle või võidad, aga see ei saa olla eesmärk oma, et võita oma vanuseid, et pigem küsimus on, mis on nagu pikaajalisemad sihid on, kuhu sa välja tahad jõuda ja meil treeneritena, kui see on silmad ees ja arusaamine on olemas, siis on võimalik aidata mängijat järgmisele tasemele. Nii, üks nimi oli siin veel, keda palusin sul natukene kellest rääkida. Marili Lass, jah, tegemist nurgaründajaga ja no, kindlasti minu võistkonnast on eelmisel aastal suurt rünnakukoormust ja liidri rolli kandis, et psühholoogilises plaanis sellise väga hea ja tugeva taustaga, et perekond on, toetab teda ka spordiinimesed, et selles osas ta saab aru, mis see sportimine tähendab ja suhtumise osas kindlasti avega võrreldes jällegi on ta tublim. Et ma siirat loodan, et see vestlus võibolla, kui Ave peaks seda kuulma, et see paneb teda rohkem pingutama ennast tõestama, et aga Marili osas jah, et tegemist mitmekultuse mängijaga, et valdab vastuvõttu ülevalt alt kaitses osav, et selline universaalne mängija. Ja Karoliina Kibermann siis sidemängija ole, et tema kohta ka parsena. No tema on minu jaoks nagu huvitav leid, ma arvan, meile treeneritena, et kui mõtlema aasta aega tagasi, siis ma arvan, et Eesti võrkpalliringkond sellest tüdrukust ei teanud veel mitte midagi, et eelmise aasta jaanuarist alles esimest korda nii-öelda hakkas sellist noorte klasside esimese finaalturniiri Maikultse nuusutama, et ja minu vaatest on mängija, kes on minu võistkonnas selline pusletükk, kes ühendab nii mängulises vaates, kui kuna sidemängija roll seda nii kui nii on, siis ka ülini positiivne ja inimene, kellega saab rääkida, nõu pidada, kes kuulab ja teeb seda, mis talle öeldakse ja see on, ma arvan, ka eeldus selle jaoks, miks ta nii-öelda sellise suure sammu oma mängijakarjääris edasi on teinud. Peeter, ole hea, ütle, räägi sellest Audentese ja noortekoondise võistkonnast, millised nimed veel siin esile võiks tuua lühidalt peale nende Steni nelja hoolealuse? No kindlasti, kes nüüd on rohkem siin viimase aasta, pooleteist aasta jooksul mänguaega koondise värvides saanud, Katriin Põld, ka oli juba naiste koondise juures keskründaja Saaremalt, Elena Loos, sidemängija, Maren Mõrd, nurgaründaja, Annili Aabel, võib mängida nii nurgas kui keskel. Et siin ja ütleme nii, et ikkagi võistkonda, mina arvestan kõigi mängijatega, meil on suur nimekiri, et võibolla need eelnimetatud lihtsalt on rohkem saanud mänguaega ja vastutust. Et tublid tõrukad. No sel aastal siis nii Kibermann kui ka Kuivonen esimest korda pääsid, kui Eesti naistekoondise nimekirja seal kevadel said naistega koos treenida. Kas nüüd nemad kaks on ka sellised Eesti, ütleme siis praeguse seisuga kõige suuremad sellised tuleviku lootused naiste võrkpalli osas? Eks need nimed, mida Peeter eelnevalt välja tõi, kindlasti nendel kõikidel on lootus jõuda kõrgemale tasemele, mis puudutab Eevat ja Karolinat, siis jah, see suvi nad said naistekoondis juures lisaks veel Katriin seda lõhna nuusutada, et ma usun, et see oli emotsionaalselt ja just selle kahe kõrva vahele neile oluline selline Samm, jah. Et see, mis ma arvan endast tugevamate ja professionaalsemate mängijate kõrval näha, kuidas nemad pingutavad esimesest punktist viimase punktini, siis ma ütlen, et minu jaoks see hooaeg on treenerina jälle uus ja õppimed. Et kui ma eelnete hooaegadel ma võisin rääkida ja näiteid tuua sellest, et mida on vaja teha, kuidas professionaalsed mängijad treenist teevad ja käituvad, siis ütleme, et kui ükski mängija ise seda lõhna pole nuusutanud, siis on keeruline ka sellest aru saada. See aasta minul selle võrra on lihtsam, sama sellegi uus seis, et need, kes naistekoondise juures olid,
siis need on professionaalsus ka minu trennidesse juurde toonud, et nad on nõudlikumad enda ümber olevate mängijate osas ja kui seda itsitamist ja naermist oma lolluste üle oli eelnevatel hooaegadel rohkem, siis ma selle hooaja vaates see trenni suhtumine on kindlasti, ma ütleks isegi kaks sammu parem, et selles osas mul on äärmiselt hea meel, et nad on mängijatena seda professionaalsust ka üle kandnud minu treeningutele. No mina näen jälle seda, et kui mängida siin meeste rahvaliigat, siis kuivad ikkagi mida vanemas ikka, seda rohkem tuleb seda itsitamistele tagasi. siis see muutub jälle sedasi. Aga läheme natukene oma teemadega laiemaks. Peeter, küsimus sulle, kuivõrd raske on tänasel päeval Audentusesse noori tüdrukuid õppima ja mängima saada? No vastus on nii ja naa. Et eks eesmärk on ju alati kõik need aastakümned ju oli ta CIK või ESG või Audentes ja selle oli ta korvpall või võrkpall, eesmärk on ju see, et saada parimad, võimalikult palju parimaid noormängijaid sinna kokku, et siis noorte koondis saaks koos harjutada ja see oleks siis sealt selline vaheaste juba täiskasvanute koondisest. No paraku reaalne elu on see, et kõik ei ole mitte kunagi tulnud 100%, mõni aasta tuleb rohkem koondise kandidaate. No erinevatel põhjustel ei tulda, on näiteks juba võib-olla hea naiste klubi kodus, väga selge, võib-olla väga hea kodukool, mis on juba mingi nimetame eliitkool ja kodune keskkond. Ja noh, põhjus on väga palju tegelikult ja kõik on väga arusaadavad ja arvan niimoodi, et noh, kõik ei peagi alati tulema, et see on mängija vaba valik tegelikult ja kui nad noortekoondist ikkagi esindavad ja suurturniiridel, noh, siis on niimoodi, aga ja loomulikult ka tere tulnud alati on olnud mängijad, kellel on võib-olla koduklubides või väikestest kohtadest ei ole sellise treeningtingimusi, aga näiteks on pikakasvulised mängijad, kelles on pikk perspektiiv kunagi täiskasvanuna väga hästi hakata mängima, et ka neid öelda, ekstra korras sinna võtta, et no, samamoodi ka soomlased töötavad, et ega siin selles mõttes mingisugust raketiteadust ei ole. Aga üks rakett ikkagi tänavu Audentses juurde tuli, Julia Mõinnakme, siis tagasi kodumaal ja ma saan, et aitab nüüd sind seal Audentses tüdrukut treenimisel. Jaa, Juliaga siin vestlesime, kui ta EM-ilt tagasi tuli pikalt ju kogu suvest ja ka loomulikult teemana tuli üles, et mis nüüd hakkad tegema ja kui ma siin natuke enegi kuulsin, et ei ole parajasti sellist kindlat päevatööd, ütlesin, et kuule, et kas ei taha näiteks hommikuti mind aidata nädala, aga mõtles, ütles, et kohe nõus ja see on ikka suur asi, kui on teine inimene hommikul pallitrennis juures ja mängijate jälgimine, saab kahes rühmas töötada, kõiki mängutempot hoida, ikkagi kaks inimest on, noh, see on ikka poole rohkem kui üks, et ikka ja super hea. Plus ma arvan noortele neiudele see, et tegu on Eesti koondise kapteniga, keda ilmselt tüdrukud, ma loodan, jälgisid ka Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril teleri vahendusel mängimas, et see annab neile ka võib-olla natuke motivatsiooni juurde. No loomulikult, ta ei ole tundmatu inimene, ta on ikkagi selge eeskuju. Kas Juuliast võiks tulevikus täitsa kohe treener saada, ma küsin siit jätkuks? Absoluutselt kindlasti, kui tema tahaks, kindlasti võiks, sest et ta on ju lastega enne ka töötanud et, ja treenerina ja tal on seda soont, aga küsimus on see, jah, millise tee ta ise endale valib, kui ta tahaks, kindlasti võiks. Räägime jälle laiemalt, mis on Eesti tüdrukutel võrkpallis täna selline tugevus, kas konkurentidega võrreldes siin naaberriikidega mänginud on midagi sellist, mida välja tuua, mis on nagu meie tüdrukutel omane või millega meie tüdrukud silma paistavad? No, kui mõelda nüüd viimast 10 aastat siin lähinaabritega, et üldjuhul Leedu-Lätiga oleme, noh, üldjuhul ikka plussi jäänud. Siin lätlastel oli väga tugev aasta kõik see 2000-2001 sündinud, kelle baasil nüüd see tugev Balti liiga naiskond on ka moodustatud, aga see oli üks aasta kõik. Ülejäänutega oleme tegelikult kõvas plussis. Soomlastega pigem võib-olla natuke on soomlased paremad. Et ütleme nii, et Läti-Leeduga võrreldes võib-olla parem mängu distsipliin, serv, oma vigade vähesus.
jälle teema, millega taas soomlased on meid natuke ületanud, et aga samas võib öelda pika kogemuse järgi, et tegelikult stabiilselt on lätlased ja leedulased meist olnud pikemad kogu aeg. Et siin nüüd ja, et oleme suutnud neid jälle tehnilise mänguga üllatada. Aga mis on kõige suuremad nõrkused täna meid rukkute võrkpallis, millised elementid või aspektid jäävad silma? No loomulikult tahaks, et mängijad oleksid juba Audentesesse tulles füüsiliselt tugevamad. Siin on just see, et suur mängu- ja treeningkoormused pisitraumasi ja valusid on liiga palju. See võtab väga palju aega mängijatelt ja minult ja meie tugirühmalt, kes meid aitavad, et väga palju energiat läheb sinna. Ja loomulikult tegeleme sellega kogu aeg ja üritame neid füüsiliselt tugevamaks treenida. Teine teema, mis minu jaoks on suur nagu probleem üldse viimased aastad olnud, on tugeva servi vastuvõtt esimesena. Ütleme nii, et kui me jõuame rünnakule, siis kõik aastakäigu siin viimased on päris hästi suutnud rünnakuid lahendada. Aga tugeva servi vastuvõtt, jah, paraku Euroopa tipptasemel see servi lennukiirus on võrreldamatult suurem kui isegi naiste Balti liigas, rääkimata meie kodusest noorte liigast, et kui tundub, et me kodus võtame päris hästi servi ja kui me lähme kuhugi Lõuna-Euroopasse või sinna Venemaa Ukraina poole ja äkki siis lennukiirus on kolm korda suurem ja palli lennukaar täiesti terav, siis oleme paraku ätta jäänud sellega. Et ja loomulikult teema sidemängijad, just konkurents sidemängijate vahel, et sidemängijad, kellel oleks eesmärgiks jõuda naiste koondisesse ja tippvõrkpalli, et tundub, et neid on hästi vähe, kes on kõrged eesmärgid seadunud, et sidemängijad võiks olla rohkem. Üks asi veel, mida ma tahaksin siis puutuda, tulen Stenni juurde. Ütleme, et tütarlapsed, keda treenite, olgem ausad, on sellises üsna keerulises eas, puberteet, kõik muud jutud. Palju nüüd Sten sellist igapäevast võitlemist ette tuleb, et tuleb ikkagi rääkida, et see tennis käimine on tähtis ja korralikult toitumine on tähtis ja veel koolis käimine tuleb selgeks teha ja Sten... Ma arvan, et treeneri roll isiksuse kasvamise juures on äärmiselt oluline, et kui mina tänan siin otse eetri vahendusel kõiki oma treenereid, kelle käel ma olen mänginud ja ma arvan, et pärast mängija karjääri seda aastaid hiljem tegelikult saad aru, et miks ta minult neid asju nõudis ja võib-olla need treenerid, kes nõudsid just rohkem ja olidki sellised ebameeldivad, et nüüd sa saad aru, et tegelikult need olid nagu kõige paremad treenerid. Oled sa isegi ebameeldiv kohati? Ma arvan, et kindlasti osa olukordades loomulikult, et minu nagu treeneri filosoofi on see, et treenis tuleb olla see, kus asjad tuleb kokku leppida, vaeva näha, õigel ajal kuri häält teha ja olla nõudlik, et mängudes see on juba mängijal see stressifaktor seal mängus on nii kui nii kõrgem, et seal on see, et seal sa pead olema, mina olen nagu toetava funksiooniga ja aitada neid emotsionaalselt olla stabiilselt seal, et nendel neid ärakukkumisi võimalikult väheks. Aga mis see küsimus oli? Küsimus oli, et palju tuleb ette sellised olukordi, kus tüdrukutele ongi, ütleme, kõik muu käib üle pea ja see võrkpall võib-olla tol hetkel olegi nii tähtis. Oleks neid jutuajamisi treeningu väliselt on nendega, tuleb ma julgen öelda, et iga nädalaselt mitmed korrad teha, et aru saada, et mis nende peases toimub, kuidas nad mõtlevad, kuidas nad läbi elavad, õnnestumisi, ebaõnnestumisi, kuidas nemad aru saavad, mis hästi on, mis on halvasti, mis võiks paremini olla. Et see on iga mängija saab asjadest täiesti erinevalt aru, et ma arvan, et teinekord kodus endal naine võib-olla nüüd ta juba saab aru, aga vanasti, kui ikkagi rääkisid telefonide ja lõhtuti nendega ja uurisid, et kuidas nad asja mõtlevad ja et see tundus imelik, aga see on üks osa treeneritööst. Üks on see, et mis on seal kellaaja lõpuni saalis, see on väike osa nendes treeningtööst üldse, et kõik see muu, mis siin on
taastumine, arstid, jutuajamised, kuidas nad asjadest aru saavad, noh, see kõik on see nende arenguprotsess. Peeter, palju sinul neid hetki tuleb ette ja igapäeva elus, et tütarlastel on jällegi need muud huvid tulevad mängu? No ütleme nii, et autentises spordigümnaasiumis ei olegi suuri probleeme olnud. Ei ole olnud, et kindlasti seal on lihtsam kui on spordikoolides. Et kes on juba tulnud tegelikult, ega kohe ma üritan need asjad, üritame paika panna ühistes vestustes, et miks siia on tuldud ja mis on siin peamised eesmärgid. Et ei ole suur. Loomulikult on olnud üksik juhtumeid, kui mängija leiab, et see ei ole õige koht ja lahkub või siis ei saa hakkama oma asjadega. Et, aga need on ikkagi väga vähe olnud. Et seda ei ole, et ütleb, et täna õhtul on poissa praegu kinnaminek ja trenni tulekki ära. Tähendab, seda võin küll öelda, et mitte mingid probleeme, et trennist oleks puudud, et ma oleks pidanud märkima kellegile põhjuseta puudumise. Ei ole. Minu ajal seda ei ole. Sten, kuidas sul on? Ei. Ma arvan, et noorte, kui me võrdame noorte võrpalli ja täiskasvanute professionaalset võrpalli, siis need on täiesti kaks täiesti erinevat asja, et treenerina ma saan aru, et ja ma täitsa respekteerin, et kool peab korras olema, sul kodune elu peab korras olema, kõik sõpradega suhted korras. Ja loomulikult tuleb neid olukordasid ette, kus tüdruk tuleb ütleb, et tead, ma ei saa trenni tulla, mul on vaja õppida, mul on vaja ära sõita. No see on arusaadav. Ja, et no neid asju on ja eks ma siiralt loodan ja minu nagu ootus mängijatel on see, et asjadest tullakse, räägitakse ausalt, kui on vaja, siis tuleb seda varakult öelda ja no see on see üks kasvatuse osa, et ja see on meeskonna spordiala, et kui sa sina kohale ei tule, sellega sa pead nagu tervet võistkonda alt, et sa ei pea sellega mind alt treenerit, et see on, ma arvan, üks selline väärtus, mis see võib-olla võrkpall üleüldiselt meeskonna või naiskonna mänguna tüdrukutele ka õpetab. Kui Rivo ei ole magama jäänud Venemaal, siis kindlasti sul on mõni küsimus tekkinud siin meie viimaste minutite arutelu kohta. On küll küsimus tekkinud. Ma kõigepealt räägiksin ühe huvitava loo selle treenist puudumise kohta, et mul on tuttav treener ütles, et tüdrukud ei saanud seekord ranna trenni tulla, sest nad pidid viikendile minema. Nii. No, ja argument. Ka selliseid valikuid on tehtud ja noh, sellest muidugi me saame kõik aru, et viikendile peab minema. Et nagu, no, treenerid saavad aru, treenerid lähevad viikendile, et nii on. Aga mis ma tahtsin küsida, oli Peeter rääkis siin, mis on ka minu arust väga õige asi ja kus on nagu võiks rohkem tööd teha noorte klubid on just see füüsiline ettevalmistus. Sest nii palju kui mina mäletan, kui ma veel Audentases esiliigas Raul Reiterit aitasin, siis Rauli põhiprobleem oli see, et ta ütles, et kui poisid tulevad talle Audentasesse kooli ja trenni, siis tema või siis nemad peavad hakkama õpetama neile näiteks, kuidas teha kas või täiesti tavalist kükki kangiga. Et see füüsiline ettevalmistus noorte poole pealt, kas, mis teist enne Peeter arvate, et kas, kuidas võiks seda nagu paremaks teha, et ma olen kunagi seal isegi välja vist öelnud, et kas alaliidu poolt või kuskilt poolt võiks olla mingisugune algatus, et ongi üks füüsilise treener, kes käib ja teeb koolitusi suuremates linnades nendele klubitreeneritele. See ei pea olema ühesugune programm, aga seletatakse lihtsalt ära, kuidas midagi teha ja kui palju seda võiks teha. Olete te minuga nõus või kuidas teie seda poolt näete? Loomulikult see oleks vajalik ja kindlasti paljud spordikoolide treenerid ootaksid seda abi ja toetust ja nad on valmis vastu võtma igasugust nõu. Ja nad teavad, et see on probleem ja võib-olla ma võtaksin üle, et ma Rivo minust suurepärane idee, et mina isiklikult tunnistan, et minul jõusaali alast haridust ei ole ja selles osas meie klubis mul on õnn, et mul on kasutada abiline, kes on selle ala professionaal ja keda ma usaldada saan, et kindlasti kui me räägime noorte võistkondades, siis ma arvan, et samasugune
olukord on paljudel treeneritel, kellel võib-olla võrkpalli alane, erialane teadmised on olemas, aga mis puudutab jõusaali ja üldkehalise ettevalmistust, siis see on kindlasti see osa, mis millest puudu jääb, et paljud treenerid ei ole kehakultuuri alase kõrgharidusega ja teevad seda töö kõrvalt hobi korras ja patriotismist, et kindlasti kui siin võrkpalliliit suudab initsiatiivi näidata ja organiseerida noorte klubide juurde näidistreeninguid, see oleks igati teretulnud. Kas Rivas oli vastuse kätte? Ja aga kas selle teema võiks võtta üles näiteks kuskil treenerite kogus või kuskil sellises kohas, kus saaks seda ka reaalselt edasi liigutada? Meie võime seda siin rääkida nii palju kui tahame. Me võime selle mõtte üles visata, aga otsuse teevad ikkagi teised inimesed ja kui on olemas treenerite kogus, siis miks mitte nemad ei pushiks seda alaliidule? Loomulikult ma arvan, et tänane saade juba selles vaates on korda läinud, et siit saatest ühe hea ideega ära minna, et aitäh sulle, Rivo. Jah. Võta heaks, helista teine kordki, kui sul midagi vaja on. Mul on tihti vaja. Või tule saatesse, siis saab kõik teemad räägitud. Rivo, nii nagu sina küsid meie käest, nii küsime meie sinu käest. Siin sai räägitud seda personaalset lähenemist, et tütarlastega tuleb ikkagi jutustada päris palju kõigel sellel teemal, mis ka võrkpalli kohta ei käi. Ütle, sul on sellised maailma tippvõrkpallid nagu Stojanovski ja Krasilnikov seal hoolealus, et kas nendega tuleb ka vahel sellist jutuajamist ikkagi ette, et peab selgeks tegema jälle, kuidas see elu tegelikult toimib? Tead, me päris aus olla, siis me spordi ja võrkpalli poole pealt räägime ikkagi 2-3 korda nädalas. Niimoodi pikalt päris istumegi maha ja räägime tunniaase niinimetatud koosoleku teeme. Ja. Kuidas nemad ennast tunnevad, kuidas meie ennast tunneme, mida võiks juurde panna, mida võiks vähemaks võtta, neid asju räägime ja tuletame meelde ka enne puhkusi, et nüüd liiga lõdvaks ei laseks ennast ja õnneks neile seda poolt ei ole väga vaja siin meelde tuletada, et kui ma olin noore, kui Oleg oli veel noorem, Oleg ja Artjom Jarsutin, kui ma nendega koos olin, see 19-18 aastat, siis oli neid probleeme päris palju, kus ikkagi tuldi ka sinise silmaga laagrisse ja kergete lõhnadega laagrisse, et siis neid jutuajamist oli päris palju, aga tänaseks on, nagu Sten ütles ka, et noorte sport ja profisport on nii palju erinev, et eks Oleg ja Slava saavad väga hästi aru, millega nad riskivad, kui nad sellise lolluse teevad. Nad saavad väga hästi aru, nad on endale selgeks teinud, aga profilaktika mõttes me ikkagi räägime nendega nendest teemadest ka. Ja see on juba puhtalt see, et nemad on täna ikkagi selles suhtes avaliku elu tegelased, et nad võivad arvata, et nad on kuskil suvalises keldribaaris ja möllavad seal ja teevad mingid lollused, see ei tule välja, see tuleb välja nii kui nii. Ja sellest saadakse teada. Nad saavad sest aru, aga me teeme seda tööd ikkagi, sest inimestel jälle nagu ennem oli jutuks, et kui inimene muutub mugavaks, siis hakkavad tulema vead sisse. Väga hea. Ütleme, naiste tippvõrkpallist Eesti näol, siis me jõuame täna veel saate teises osas rääkida, aga vahele võtame siin paar rubriiki. Küsimusmängu toetaja on teamshield.com, oma disainiga spordi- ja vabaaja riided. Küsimus mäng ja eelmisel nädalal sai siis uuritud, et Tallinna Selveri nurgaründa Oliver Orav on välja töötamas uuelaadse treeningpäevikute platformi, mida hakkavad õige pea kasutama muuhulga Saudentese spordigümnaasiumi treenerid. Kas Peeter, sina oled sellest ka juba kuulnud või see on seal teiste treenerite käel praegu? Ei, ma usun, et ta nüüd on lõppfaasis selle välja töötamine juba on meile midagi antud. Presentatsiooni seal tehtud ja idee on räägitud, aga millal see asi nüüd reaalselt käivitub, et nüüd ootame. Nii, et sina ka, Peeter, ilmselt tead vastust meie eelmise nädala küsimusele, et milline tegev võrkpalluri Eesti koondiseski mänginud mees aitab oraval seda platformi luua. Ei tea? Seda ma ei tea. Väga hea. Sten, kas sina tead? Losnikov. Jah, Tõnis Losnikov. Palju õnne. Nüüd ma tean ka. Väga hea. Ja meil oli rekordiliselt palju õigesti vastajaid, 30 inimest, kõik teadsid, kes see mees siis oli. Tõnis Losnik on ilmselt Eestimaa võrkpalliringkondes ikkagi nii kuulus mees, et siin palju küsimusi ei ole. Ühest 30 ma annan siin kogenumale saate külalisele Peetrile võimaluse öelda üks number. Ühest 30? Jah. 15. 15.
Kädi Pökler , palju õnne , minu mäletamist mööda on ta juba ühe korra meil siin auhinna võitnud , aga nüüd siis Team Shieldi poolt tehtud Eesti võrkpallilegendide erisärk läheb Kädile seekord , palju õnne ja uue nädala küsimus on meil siis selline puhtalt statistiline . ja küsime järgnevat , mängisid siis Peeter Vahtra ja Sten Esna peatreeneritena eelmisel aastal omavahel Eesti siis naiste sarjades kokku 6 korral , küsime , kumb rohkem võitis ja mitu korda võitis ja olge head , nimetage ka võistkonnad , mida siis Sten ja Peeter juhendasid ja Rivo Vesik ütles , et kõik , kes nüüd kõigele täiesti pihta saavad õigesti , nendele paneme välja ka terases ühe magusa 1,5 tundi rannavõrkpalli , kuigi ma pean ütlema , Rivo , et see , ma tean , kohe selline kriitika minut tuleb siia kohe lõppu teras pitchist rääkides , see liiv on seal nii sügav , Rivo , et mul on juba tead , soojendust tehes olen ma nii läbi omadega , et ma ei tahagi teinekord mängida enam , et Rivo , anna nüüd oma kommentaar sellele liivale , mis te sinna terasesse maha olete pannud . Rivo , luba , ma vastan . nii , Sten . sa oled nõrk . jah , õige , Sten . Sa saad asjadest aru väga õigesti . jah , ei ole , Rivo , sul ka midagi lisada , jah ? ei , no mul on lisada küll , selles suhtes , et sa , vaata , see on täpselt , see on niisugune tüüpiline nagu inimese reaktsioon , on ju . mina ei ole süüdi , keegi teine on süüdi . Liiv on halb , tuul on vastu , päike on liiga ere , siis on külm , siis on liiv liiga kõva . Sajab , ei saja . Täna võiks sadada , aga näed , ei saja , kehvasti . ise mängida ei oska ja siis ülejäänud on kõik ümberringi süüdi . Kulla sõber , vaata peeglisse , tule trenni , teeme trenni , valmistame sind ette ja küll sa selle liivaga ka hakkama saad . Teil pole seal peegleid , ma vaataks küll , aga seal on ainult üks liiv , ma mujal ei näe , kui ainult liiva sisse . Tee siis , kurat , selfie endast , vabandust , et ma nüüd läksin endast välja niimoodi . Ei ole hullu , vahel on natukene nalja ka , sain selgeks , et asi ei ole liivas , asi on minus . ja uue nädala küsimusele saab siis vastuseid saata ikka jätkuvalt info@võrkpall24 ja võrkpall24 Facebooki lehe sõnumitesse . meie aga võtame ette järgmise teema . aeg on välja selgitada nädala tegija . Nädala tegija rubriigis seekord naisi ei olnud meil esikolmikus , kolmas koht Märt Tammearu , edukad mängud Tartu Bigbanki eest , siis diagonaalründaja kohal Curtis Stocktonit ta on asendamas ja 28-ajalt meie Facebooki hääletuses teenis . teine koht Robert Tähele , no Robert Täht on meil sisuliselt iganädalane külaline selles rubriigis , sest kahtlemata , kui Eesti mees maailma tippklubis mängib , siis tema tegemistel hoitakse huviga silma peal ja Robbie on seni vähemalt kontrollmängudes , kui Wilfredo Leon , meeskonna suurim staar , ei ole veel meeskonnaga liitunud , on tõesti Robbie väga hästi esinenud . Öelge teie nüüd , Sten ja Peeter , palju te jõuate naiste võrkpalli kõrvalt seda kõige kõrgemat meeste võrkpalli jälgida ? no üritan nii palju kui võimalik , et alati ei jõua , aga ütleme , need on ju need meediakanalid tegelikult kättesaadavad , et ja tegelikult on võimalik jälgida ju kõikide maade meistrivõistlusi , et nii palju kui võimalik . ütleme , mina olen kindlasti ütleme , et laupäeva õhtuti , kui Prantsuse liiga mängud on , jälginud neid live-score'ina ja pildina , et ma hoian ennast ikkagi kursis , et kuidas meie koondise mängijad ja siis ennast üleval peavad ja ma ütlen , et eks see kui sa oled selles võrkpallis nii kaua sees olnud , siis see asi läheb korda ja juba enda harimise mõttes on hea , kui sa neid asju jälgid , kuidas teised teevad , miks nad teevad ja siis üritad seda mängupilti vastavalt enda mängijate võimekuse juurde siis rakendada ka trennis . aga esimene koht , Oliver Lüütsepp , Mart Naaber , Aga Volli meeskonna siis eestlastest peatreener ja temporündaja , 42 häält meie seekordsel hääletusel ja ütleme , see , kuidas Aga on hooaega alustanud , 4 võitu, 1 kaotus ja püsib siis liidrite kannul , Loimo Hurrikaani , Sastamala Valepa ja Savo Volli on need 3 meeskonda , kes siis lisaks Agale paistavad sel hooajal medalite eest mängivat . Rivo , võtan sind kaugelt Venemaalt liinile . kas sina , Oliver Lüütsepa treeneri taustaga oled väga hästi kursis , oled sa tema tööd lähemalt näinud või veel mitte ? Soomes mitte jah , olen , siis kui ta Tartus oli treener , siis ikka jälgisime loomulikult , aga Soome poole pealt mitte . kas võib öelda , et selle koha pealt ma ei ole kursis jah , temaga täna .
aga selles suhtes võib vist öelda, et meil on sellised kahe generatsiooni treenerid, kui me räägime Urmas Talist, Aavo Keelest ja ütleme sellise eaga meestest siin Andrei Ojamets ka just meeste puhul, siis samamoodi on meil ka hästi noored treenerid, Oliver Lüütsepp ja Rainer Vassiljev, kes on väga noorelt juba peatreeneri rolli saanud ja tundub, et mõlemad ka oma koha nii-öelda treeneri maailmas üles leidnud. Jah, aga eks ta nii käib, et osad saavad varem peale, osad saavad hiljem peale, et ja osad põlevad läbi, osad ei põle läbi, et nii ta läheb. Ja kas siin ei olegi nagu midagi muud öelda, hea meel on, et tuleb treenereid, noori treenereid ka peale, ja, aga neid võiks ka natukene rohkem olla. Sellega olen ka täiesti nõus. Meie aga võtame siit järgmise teema. Mängija profiil, üks inimene, erinevad vaatenurgad. Valentin Kordas, meie noor nurgaründaja TalTechi võistkonnas mängib ja nädala vahetusel siis kahe mänguga kokku 60 punkti plus 34 ja Lätimaal siis Riia ja Jelga vastu vastamalt need väga head mängud 20-aastane mängumees tegi. Riva, alustuseks selle sinule küsimus, et oskad sa ka, ütleme, rõõmu tunda sellistest väikistest asjadest, mis siin Eesti võrkpalli maastikul ikka aset leiavad, et tulevadki sellised noored mehed, kes just kui noorteklassides midagi väga erilist ei ole olnud, aga siis mingil hetkel kerkivad siin kohalikus meisteligas täitsa põhitegijat tulga. Muidugi, mulle väga meeldivad sellised asjad ja eks Kordas vaikselt eelmine aasta hakkas ka siin pead tõstma ja tema on, ma arvan, allustuseks saanud endale väga hea võistkonna, et ta saab reaalselt mängida, sa saabki reaalselt areneda. Üks, et tuleb sealt kindlasti samm edasi teha, mis see samm on, seda täna ei tea. Aga üli hea meel on, et noori tuleb niimoodi peale. Ja ongi, mina arvan, et noortel mõnikord on pigem just see võistkonna valik on olulisem, kui need tiitlid on. Noh, oma käest tean, et olen minagi, kus kolm korda Eesti meistriks tulnud, mänginud ju tegelikult ei ole, mida see siis sulle annab lõppukkuvõttes. Et võib-olla oleks pidanud ka vastupidi alustama, et kuskile võistkonda minema, mis on natuke nõrgem, ja seal mängima ja sealt nagu edasi minema, et ise nagu ka areneda mängulise poole pealt ka. Et mina arvan, et selle mehe puhul on õige võistkond ja ta teeb õigeid samusid ja läheb õiget teed. No siin on hea ka Peeter ja Sten võtta mängu selle koha pealt, et Valentin Kordas on täna siis Sillamäelt pärit mängumees ja kohalikus meistriliigas, meil siin Grade 24 meistriliigas ainus nii-öelda vene taustaga võrkpallur, kes siin meie meeskondades põhirolli kannab. Kuivõrd erinevne on see seis naiste ja noorte võrkpallis, palju neid vene tüdrukuid meil peale tuleb? No tegelikult nüüd noortekoondises Narvast ei ole aastaid, pärast Anna Kajalinat keegi isegi kandidaatide hulgas olnud. Et aga mingid rühmad seal on? Jaa, treeningtöö käib, jah. Aga no, paraku on praegu nii, et äkki tuleb juurde, loodame. Aga Tallinna puhul, no Sten võibolla teab täpsemalt öelda, et autenteses venekeelsed tüdrukud, vene taustaga tüdrukud ei olegi olnud, ütleme nii. Aga ütleme, Tallinnas mingid noored ikkagi, ma tean ka siin meil vene taustaga tüdrukud trenni teevad ja võrkpalliks tahavad saada. Meil Selver Tallinna võrkpalliklubis jah, on gruppe, mis on venekeelt kõnelevate tüdrukute ja poiste jaoks mõeldud, nii et aga kindlasti üle ja üle aasta või hooaja neid ei teki, et need on gruppid, mis on paar aastat tagasi loodud ja eks aega annab aru, et ja näha ole, et kas sealt kui palju ja kes sealt nii-öelda esile tõuseb. Selge, aga meie läheme saate viimase osa juurde. Peeter ja Sten, räägime esmalt Eesti naiste rahvuskoondisest. Arvestas seda, et meil päris mitmed põhitegijad tulid tänavusel hooajal siis tagasi kodumaale mängima. Milline see reaalne seis on? Kas me peame ikkagi tunnistama, et järgmisel suvel Eesti rahvusnaiskond on väga suure tõenäosusega jälle nii-öelda sammu tagasi alla poole astunud, kui siin viimasel aastal astusime selgelt sammu või kaks ülespoole, või see, et nüüd põhimängijad mitmed tulid kodumaale päris seda ei tähenda ja ütleme sarnase taseme võime ka järgmisel suvel välja mängida? No mina väga loodan, et me ei astu tagasi, et
ma ei taha halba asju mõelda, et palju tööd on ju tehtud tegelikult ja on ju mängijad ise teinud ja koondise treenerid ja võrkpalliliit panustanud sinna, et seda taset tuleb hoida, tasapisi edasi minna. Loomulikult töötame selle nimel, et ka nooremaid sinna peale tuleks, et koondise tuumik ei ole praegu keegi nüüd nii vana, et ta peaks selle püssi võõsasse viskama kohe päeva pealt, et loomulikult on asju elus, millest ei saa üle ka ümber, on see elukohavalik, töövalik, sealt tulenevalt siis tuleb juba liigade valik ja tase, aga ikkagi ka Eestimaal võib võrkpalli taset hoida ja kui kindlasti need koondise mängijad, kes on naasnud siia Balti liigasse, toovad jälle tugevus siia liigasse, annavad eeskuju noortele, et noh, siin on nii mitu erinevat tegijad. Loomulikult me kõik unistaks sellest, et kõik mängijad mängiks Venemaa Itaalia tippliigadest, no aga oleme realistid, et katsume sellest parima leida, mis meil on olemas ja reaalne teha, samas võibolla sedagi ei ole nii vähe üldse. No üks küsimus, mis jälle tüdrukuid just eriti puudutab meil Eestis on see, mis saab pärast gümnaasiumi lõppu, kas täna nendest noortest, keda teie olete siin treeninud üks siis teist eelmisel aastal ja teine praegu, kas nende puhul on see kindlus just kui olemas, et neil on see huvi ja ambitsioon kindlasti võrkpalliga tulevikus tegeleda või see on täna kõik veel lahtine? Mina saan öelda, et ma usun, et ma olen sellel teemal tüdrukutega, mitte kõikidega kindlasti, osadega rääkinud ja neil on siht silmes, et kindlasti Eesti liiga ei ole eesmärk oma, et Eesti liigas sai otsus minna mängima eelmine hooaeg alguses ja esimene hooaeg on selja taga ja see näitas, et no, noorte tüdrukutele on äärmiselt oluline see, et saad endast vanemate ja tugevamate vastaste vastu mängida. Kes siin silma paistab, sellel on võimalik, ma arvan, siit Eestist kiiremini edasi hüpata kuskile kõvematesse liigadesse, et kas siin Soome kõigepealt ja no, need eredamaid tähti, ma arvan, leitakse üles, et no, sellel aastal on meistriliigas Eestis viis naiskonda, samas isegi ma julgen öelda, et meistriliigad asemel mängijaid, kes võiks sooja alguses olid vabad, neid võistkondi võiks olla rohkem, et kui me võtame naiste esiliigad, siis sellel aastal on 16 võistkonda seal, et see sup meistriliiga vaates võiks olla minu meelest tugevam ja ütleme, et mängijaid, kes võibolla sooviks mängida Eesti meistriliigat oleks rohkem, et aga tuleb rahul olla sellega, mis hetkel on, aga ma ise arvan, et mängijaid, kes naiste liiga tugevusse juurde annaks oleks küll. Kas Viljandi ja Pärnu meie väga legendaarsed naiste võrkpalli kantsid, on lootust, et nemad mingil hetkel naasevad meisteliigasse? Peeter ja Sten, olete te kursis selle teema? No ei ole kursis, aga nii Pärnu kui Viljandi panid sellel aastal välja esiliiga naiskonnad, mis on jälle samm sinnapoole ja miks ei või loota selle peale, sest mõlematel on ju pikk kogemus ja väga edukas kogemus naiste meistriliigas, et siin võib olla üks-kaks, kui paari aasta jooksul äkki tuleb jälle see soov ja ega Eestimaal ju mängijad on ja et loodame. Loodame, aga saate viimases osas tahaks natukene võrrelda meie tänavust kahte paremat klubi. Vabandan, mul see hakkab juba hääl vaikselt ära minema niivõrd põnevate teemade kajastamisel. TalTech Tradehouse ja Tartu Ülikool Bigbank, siis meie kaks tugevamat naiskond ikkagi eeldatavasti ka algaval hooajal on. Me teame, et eelkõige just TalTechi naiskond on siin suvel ka tugevamaks ajanud just mitme koondise mängija liitumise näol. Kui lubate, siis ma alustuseks küsin, kumb võistkond teie jaoks tänavusel aastal selline peamine tiitli pretendent on koduses liigas? Paberite järgi, nagu Kristjan Kais ütles, et favorit on TalTechi võistkond, et aga mänge kindlasti paberi peal ei võideta ja ma arvan, et Marko Mettil suur väljakutse on see, et kuidas seda mänguaega nende tüdrukute vahel jagada, et seal on rohkem
kui 12 mängijat, kes seda mänguaega soovivad saada, et kuidas nende, ütleme, kuna ma ise neid mängijaid psühholoogilises plaanis ei tea, et oskusi ja seda tead, et aga kuidas keegi reageerib sellele, kui ma nüüd saan vähem mängida, rohkem mängida, kuidas keegi töökõrvalt trennis käib, millised tema enda ambitsioonid on, et noh, see kõik loeb, et paveri peal kindlasti TT või TalTech on favorit, aga ma arvan, minu hinnangul puhtate paveritega nad see aasta ei läbi seda. Peeter, kuidas sulle tundub? No arvan ka, et jah, et paperi peal peaks nagu olema, aga ma lisaksin siia, et minu mõelest on Tartul on väga kõva pluss on see ikkagi 4-5 aastat on tuumik koos olnud. See annab väga-väga palju juurde. Ta annab treenerile sellist töörahu ja lihtsam on nendega toimetada selle naiskonnaga. Samas nagu Sten mainis, et TalTechil on jah, rohkem kui 12 mängijat, kes kõik ootavad enda osa ja järjekorda sinna platsile pääsemisel, no, ma ei tea täpselt, aga ma arvan niimoodi, kui toetudes paperitele, et kuidas see löögi rusikas nii-öelda valmis vormitakse seal, et kindlasti see saab tugev olema, et see ongi küsimus, et suures plaanis, et 50-50. Võtame need põhipositsioonid läbi, sidemängija Julia Mõnjakmäe siis TalTechil ja Liis Noormets Tartu naiskonnal. Kummale siin eelis annaksite või on niivõrd erinevate mängijate tegu, et raske on seda siin võrrelda? No lisaks Pahmat ja Var Lõõgina, et neil on seda sidemängijate pinki, et noh, ma siin osas annaksin võibolla punkti TTÜ poolele. Peeter? No ütleme jah, et kui Julia on ikkagi tõestanud, et ta on koondise number 1 sidemängijad aastat olnud ja ta seal on, et loomulikult samas ei saa unustada, et Liis Noormets on oma ründajatega 4-5 aastat koos olnud, tunnevad 11 läbi ja lõhki, et see on väga suur pluss ka sinna poole, aga no, personaalselt loomulikult, kui Julia on esimene sidemängija, siis tal on natuke ikkagi eelis. No nurgaründajad on siin TalTechil samuti rohkem, kas või Merilin Paalo, Marcelo Raud, vist on ka Maria Säästa sel kohal mänginud ja Tartul siis vastu panna eelkõige Ingrid Kiisk ja Kadi Kalm ilmselt sel hooajal, kuigi siin Renate Pikk ja Laura Reiter samuti sel kohal tegutsenud. Kuidas seda nurgaründaja positsiooni hindate? Isike minu arvamus on see, et siin ma arvan, et on seis üpris võrdne, et ma ei annaks eelist kummagile, et siin oleneb puhtalt päevast, et see, mis Peeter ka välja tõi, et oluline ongi see koostöö sidemängijatega, kuidas ta need nurgaründajad särama suudab panna. No ma arvan jah, et enam vähem võrdne, võibolla Tartu nurgaründajatel on siin tugevate mängude kogemusel natuke eelist, et ja aga suures piirides sama, jah. No diagonaalründajad, Ingris Suvi siis Tartu naiskonnal eelkõige ja Kadi Kullerga on Kristel Moor TalTechil selline raske kahurve vastas siis siin võib vist öelda. No siin ma arvan, et rahvusvaheline kogemus juba TTÜ mängija kasuks räägib, et väga hea koondise suve tegi, aga eks neil on mõlemal ütleme, et peatreenerina ma tean, mis nende omad miinused ja plussid on, et aga ütleme, et kui ma peaksin võrdlema, siis kindlasti Moor selles osas minu nägemist mööda on eelisseisus. Ma küsin Peetri, kes toopis nii, kas Kadi Kullergan või Kristel Moor, kas siin on nii-öelda tasemevahe mängijate osas sees pärast seda, kui nüüd Kristel ei väga edukat koondisesuve? No ma usun, et no, viimase poole aasta mängud, kui ma võtan, et Kristel Moor on siin diagonaalründajana hästi õnnestunud ja samas ma tean, Kadi on väga võimekas mängija, aga paraku on natuke mulle küsimusmärk, milline on ta see tervislik seisund, et ta on siin põlve ka tegelikult audis olnud ja see põlvetrauma on teda pikalt seganud, et milline, kui tal põlv oleks terve, milline ta tegelik vorm ja võimekus oleks, sest et käe ulatuselt ta on üli võimselt kõige pikem mängija Eestis, mis on väga suur pluss, jõudu on tal väga palju.
aga Kristeli mängustiil jälle, nagu ma seda korduvalt olen öelnud, et kui ta lööma läheb, siis noh, kõige hullem on see, et tundub, et vahel ta ise ka ei tea, siis ei saa teinegi teada, aga ära tal need pallid lööb, et väga ebamugav, kui tal on hea päev, siis vasta selle väga raskesti loetav, Kadi on kergemini loetav. Tartu naiskonna temporündajad siis Laura Reiter ja Mari Arak ja Taldekil siin kõrvale panna Mari Loorman ja Elisa Peit siis, kes siin ka Soome liigast naases tänavuseks aastaks koduliigasse. Kuidas siin see vastasseis tundub? Sten muigab. Võrdsed. Nii. Kui ma olen rahvusvahelise, no ma arvan, et olukord on selles mõttes sama, et no, rahvusvahelis kogemust Taldechi mängijatel on rohkem, et noh, kui nad on koondise lõhna saanud tunda, samas Arak ka see suvi sai koondise juures käia, et noh, samas no, minu jaoks nad on, ma ütlen, et seal on erineva stiiliga mängijad, et neil on ühe, kuidas ma ütlen, Kui ma peaksin ise nendest valima, siis ma oma võistkonda võtaksin ühest mängijast ühe ja teisest teise, et ma jätan nimed mainimata, et eks tulevikus peab valikuid tegema, et siis saab teha, et aga TTÜ kindlasti bloki poole pealt ma arvan, et on eelis nendel. Peeter? No arvan ka, et peaks väike eelis olema, samas ütleme, Tartu mängijad väga tublid, väga korrektsed mängijad, mis mulle meeldivad, väikeste vigade arvuga mängivad, samas Julia ja Elisa ollas ja Julia on ju tegelikult koos mänginud juba Viljandis, Kohilas, Eesti noorte koondise ajast, ja mõlemal on rahvusvaheline kogemus, et kui nemad saavad klappima nüüd oma asjad, et kindlasti see on kõva löögi rusikas Eesti ja Balti liigas siin, et sellised küsimusmärke nüüd on õhus, et aga ka suhteliselt võrdne. Rõõm on seda kuulda ja lähme viimase positsiooni juurde libero rollis siis Eesti koondise põhitegija Kristi Nõlvak Taldekil ja Tartul on siin päris mitu nime, Siiri Mari Sikk, Mailis Pajumägi ja veel ju ka Marja Rosenblatt on võistkonna nimekirjas, et tegelikult valikut on neil just kui rohkem, samas Kristi siin suvel ka väga hästi just EM-il tegutses, et siin vist läheb natukene kaalukaus Taldeki poole. Eks siin tuleb nõus olla, et Kristi suurepärane koondise suvi oli ja ta on ennast aastaid tõestanud, et miks ta koondises liber on ja tõesti ja ülipositiivse üllatusena ta tegi väga stabiilse koondise suve ka, et Tartul jällegi pink selles osas on pikem valikud, jah, kolme nime puhul nagu sa välja tõid, et eks hooaeg annab siit pildi ette, et kes neil seal platsi peale tuleb ja ma arvan, et kui ühel on natuke kehvem päev, siis tuleb teine ja toob kastanid tulest välja. Ja lõpetuseks kõige raskem küsimus, Marko Mett ja Kristjan Kais, siis naiskondade peatreenerid, kas siin saab ka eelise kummalegi anda või jääme poliitiliselt korrektseks? No mina jääksin korrektseks sellepärast, et mõlemad teevad ju pühendunult ja tublisti tööd, mõlemal on Balti liiga mõistes väga hea mängijate materjal tegelikult, kuidas see nüüd õnnestub vormida, et mõlemal on omad võimalused olemas, et täiesti. Selge. Ja Sten nõustub? Minu mõelest nad ei oska kumbki. Rivo, anname saate lõpetuseks ikkagi kuningale sõna. Mis sina üldse sellest naiste värgist arvad? Selline üldsõnaline kokkuvõte. Ma usun, et sa oled võimeline selle siin kindlasti oma aastate pikkuse kogemuse põhjal andma. Ma täpsustan siin natuke Karl, et kuningas on ikkagi Nõmsalu. Ma ei ole veel endale tiitlit pannud. Aga ei, no, naistel tuleb samamoodi põnev hooaeg nagu meestel, et naised vist nüüd, kas see nädala vahetus mängivad esimest korda? Ja Taldek ja Tartu mängivad laupäeval, jah? Jah, et seda tasub kindlasti jälgida ja vaadata. Ja ma arvan, et naiste võrkpall on samuti õigel teel, et osad nüüd tulid tagasi koju sealt koondise mängijad, et see ei pruugi alba tähendada, et osad jälle läksid välja, et Ja nagu teame, siis noori tuleb peale ka ja Peeter ja Sten teevad head tööd ja teised noorte treenerid ka. Et, nagu me siin saate käigus rääkisime, on kohti, kust parandada,
aga olukord ei ole üldse hull, nii et ma arvan, et naiste võrkpall on õigel teel. Hästi, Rivo lõpusõnad on öeldud, ütleme siis nii palju, et järgmine kodune selline võrkpallimäng, mida tasub jälgida homme Tartu Bigbank ja Taldek mängimas siis meestest ja arvestades seda, kuidas Taldek on seda hooaega alustanud ja arvestades ka seda, et Tartul veel Curtis Stockton peaks olema puudu, siis loodetavasti tuleb üks põnev kohtumine. Mina aga tänan kõiki saates osalejaid, Rivot, Stenni ja Peetrit oli meeldiv, te ei olnud täna saates keegi esimest korda ja ma julgen juba praegu lubada, et mitte ka viimast korda. Aitäh teile ja kõigile võrkpallisõppedele juba kohtumiseni nädala pärast. Aitäh, nägemist. Nägemist. Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis. Kuula tasku.delfi.ee.